po, pasalamatan din po ang mga staff sa Mayor's Office na iyo po naglapigot para magkaugam tabi kita ning araw ganing tagayon na aktibidades niya na fiesta. Ready na? Tumindog ka na dyan eh. Di ba yun dyan ining goal? Ayan, nakapalimatan na po ining paagaw na sir. May pito pa po kitang natatala. Okay girls, are you ready? Alima na lang. Nakapito na kayo. 2, 1. Good morning! So ayan na, yan na sa likod ni kulay orange! Yan na sa likod ni kulay orange! Yan na sa likod ni Eric! Rick, yan na sa likod mo! Rick, sa likod mo, Rick! Rick! Martin, nasa likod mo na, Martin! Martin, sa likod mo! Pasiring San Antonio! Pasiring Kabong San Antonio! Mga boys, pasiring Kabong San Antonio! Yan na bigyan mo, Rick! Yan, Martin! Sige, diretso, Martin! Martin, diretso! Martin, diretso! Diretso, Martin, diretso! Martin, diretso! Diretso ka ng gula, Martin! Yaw na naman yung pasiring. Alexa! Alexa, diretso! Alexa, diretso! Alexa! Nagtugusin na, Alexa! Baba ka, baba! Alexa, mayo ko talaga naman ako kaya kapitong ka eh. Sa likod ka na kayo, okay, San Antonio. Diretso mo na ang baby girl. San Antonio ka na, San Antonio. Diretso, diretso. Diretso na, grill. Grill, diretso. Yan, sige. Tapos maglukso ka na, San Antonio. Eric, sa likod mo. Rick, Rick, makuyan. Makuyan o, Rick, Rick. Martin, diretso, pasulidad, Martin. Sige, diretso. Diretso, diretso. Eric, diretso. Ulit na, ulit na, ulit na. Rick, makuyan o, Rick, Rick. Rick, makuyan o, Rick. Eric, sabi ano ka? Rick, diretso, Rick. Ito na, Rick. Diretso, diretso, Rick. Alexa, dahil ka talaga nakakagakupling o, Rick. Kingdom ka. Gret, garo ba o i-restrain to ganit ang sa imong lakaw ne? Rick, Rick. Ot, ot, ot. Ot, may nakahiling, may nakahiling, may nakahiling na. Uli na, uli na, uli na, uli na. Kasi last year, siya na nang gana ng eleksyon. So then, ay talon. Ay, Ay, ka na kainin. Martin, sayang nasa likod mo na. Si Eric kaya, bako